inah ka om laitak hi. Zangkong ah maw ka om laitak hi inah ka khua pen Takvang hi cih a gen nuam ing ei. Aw, lungdam mahmah ei le, nakpi takin lungdam ei. Inah a dangte zong meisiat nuam mah napi hangin mite hunte hong pai toto ahih maninah a dangte meisiatna nei nawn kei phot ni in la maw. Inah tuni hi, tuni tak sungah eite sungah lungdam ko nuam ahi zong, teti pang nuam khawng ahi zong i om khak zenzen le maw. Teti panna le lungdam ko nuam i om ahih leh, lasa nuam khawng i om ahih leh, a hong hi photphot ni ei leh, lasa nuam teti pang nuam maw i om leh a hong pah ni ei hun hong. I om vat kei leh i hunte banin pai ni in la maw. Tuni eite sungah mate thungetna a kisam, tua cianga a huam thungetna mate leitung gam tuamtuama Zomite a dinginah a huam thungetna khat nei nuam ih maninah i innkuan sung ahi zong, ei mimal ahi zonginah thunget kisam, thunget pulakna hisak ni ei le maw, thunget pulakna maw. Thunget deih deuh khawng i om dia? I ngam a ding mah ngen pen hi, i ngam i lei, a Zo ngam Kawl ngam hong pal dun kik ni ding, nga le sa tawh hong kiven na ding, tua mah thunget ding thupi sa ing ei. Aw, hi mah ei. A dang i om kei leh keimah nong pulak ning in mite. A diakdiakinah tu laitak i thunget dinginah kisam pen in bang hiam cih leh i Zogam a ahi zong, i Kawlgam bup ahi zong mite, bangci dia suahtakna lungnuam taka mite, i Kawlgam, i gamah, i Kawlgamah nuam taka i om theihna ding tu laitak galtaite a ding ahi zong maw. Tua cianginah a diakinah Lai Siangtho sang kai zong, leitung pilna siamna sinte a ding thu ngetsak ding. Tua cianginah a diakdiakinah hih gamdang tung UN tawh kisai, UN siau a a omte a ding mite, India khawng hitaleh, Thai khawng hileh, Malaysia khawng hitaleh, tua taka UN ngakte a dinginah nak takpi inah thungetna phawk ni cih. Tua ciang zato inn sunga a om maw. Tua cianginah thong inn sunga a omte suahtakna a ngah theihna ding, damlo mite in damna a ngah theihna ding. Tua cianginah ei i innkuanpih mite, i nu i pate, i sepna i bawlnate ah zong pi le pute maiphai ngahna ding cih maw. Thungetna tua daninah i vekin phawkto ngeingai ni cinah, thungetna a kipan hi ni inla a tawpna penpenah, a khup nunung penpen tawh hih a huam thunget a zo hisak ni ei leh, i vekin thu ngen ni ei leh, kithutuak takin na mai uh ngon zihziah vo le maw. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei tuni hih bangin. Aw na tate nuam takin Topa, nangman Zomi kigawmna khup panin Topa aw, nangma hoihna maipha zong khawm ni thei dinginah, aw nong tung nong kep manin lungdam ung Topa. Aw Topa aw, tuni bek tham loin Topa aw, tuni in, aw sum hun teng nuam takin nangma Aw hih bangin nai lote nangma hoihna muhna, nangma thununta thei nai lote nangma thununta theihna. Topa Pasian aw, nang takinah Topa Pasian aw, nang ang piala innkuan sung buaina hang Topa Pasian, innkuan kidemna, damlo mite tungah damna, lungsim mite tungah lungsim sawldamna le a diakdiakin ka Kawlgam ka leitung Topa Pasian hong hoihsak kik a, nong piak kik a hong ngen uh hi. Topa Pasian thupha pia inla, galtaite nek ding dawn ding a nei lo, silh ding ten ding nei lote tungah nangma Kha Siangtho nong tunsak ding ka hong ngen uh hi. Topa Pasian hong makaih lai inla, nangma hong pina ngahsak lai inla, Topa Pasian nangman thupha hong pia lai inla, gam tuah Topa Pasian nangma kepna, mercy nangma kepna in, Kha Siangtho Topa nangma ompihna ngahsak lai inla, a lamdang inah Topa Pasian Kha Siangtho ompihna thupha nong tunsak. Gam sungah om Topa Pasian, guah tui dai tui nuai-a om, belh ding nei lo a omte tungah thupha Amaute sepna bawlnate ah nek ding dawn ding nei lo tungah nang thupha hong tungsak ta in. Nong piak thuphate kicing hi. Topa Pasian tuni galtaite a ding thupha sak lai in. Tu laitakin gal le sa lai in Topa Pasian gal le sa kicing. I kakin Topa Pasian mi a liam a vai a si mi tampi takte om hi. Topa Pasian a sawt lo in ah ka Kawlgam hoih sak inla, a sawt lo in ka Kawlgam uh thupha hong pia inla, a sawt lo in ka Kawlgam uh suahtakna hoih pente ngah ta in. Topa thupha nong piak ding ka hong ngen uh hi. A diakdiakin Topa nangman thupha hong pia inla, na hoihnate tawh tuam inla tuni in. Aw, i takah Topa keute sungah khan hong vak ding ahi hi. Aw, David siam i nuntakna muk le kam teng zatsak ta in. Keu a za a ding a ngai dingte na tanu na tapate uh zong, aw, kilamdanna le, aw, kilamthatnate hong neisak ngiat inla. Aw, Topa tua bek tham loin online tung pana hong ngai ding, aw, na tanu na tapate in muh Topa nuntaknate zong a kilamdan theihna dingin, aw, nangman David siam i nuntakna le a muk a kam teng zatsak ngiat ta in ci-in ka hun neih laite uh nangma khut siangtho sungah a pin thu hong ngen ung Jesu ka Pasian aw. Amen. Amen. Ina tun, tua hi leh lungdam mahmah ina i hunte a banin paito ni inla maw. Tuni hih i Zomi ki-uapna themkhat kong gen nop vat ina, Zomi ki-uapna cih ngiamngam pen bang hang hiam cih leh, pawlkhatte a thei lo om kha ding hi manin mete, themkhat hong gen ning ina, hih bang ina bang hang ina Zomi ki-uapna hong piang thei a, Zomi ki-uapna pen bang hang ina amau nipi ni sim ina, Pasian maipha zong khawm uh hiam cih a thei lo mi pawlkhat hong om kha ding ahih manin ah tuate a thei lote a dingin ah online pana hong ente ahi zong mete tuate theih loh pen a theihna ding un ah hong gen nuam ing. Hih Zomi ki-uapna cih vivo lian in ah, deih lo pen in ah a diakdiak in ah tum le sawmna pen nipi ni sim mahmah kikhop ding mete Pasian hoihna, khat le khat mete kipattah tohna hi in ah a siamsa om lo mete, Pasian thu gen zel in ah chairman khawng, sermon khawng kilaih zel mete. Tua dan hi in ah nitak sim ah tua dan nipi ni sim in ah, hun na bawl zel ung cih. Tua bek tham lo in ah, deih lo pen in ah i Kawlgam ah, a om i nu le i pa hi zong maw. Tua ciangin ah, i pianpih i laigui zom khatpeuh in deih lo pen in ah Pasian kiangah hong zotsan a, nuntakna hu hong beisan a, ahi zenzen khak le pen tua hih group member sungah a omte, bangci dia Kawlgam sumah 20,000 tawh mete, dahpihna maw, mimal khat khat ciangin ah, Kawlgam sum 20,000 tawh dahpihna tua kinei ding cih zong tupna sawmna mete, tua tawh, hih Zomi ki-uapna ci-in ah, Zomi ki-uapna group, a na bawl hi ung cih mete tua thei nai lote dingin ah ci-in ah hong pulak ing ei. Lungdam mahmah in ah, tun, eite sungah, khan hong vak ding, hiah David Siam khutbetna tawh buak pah ziahziah ni ei guai, amah hun pe pah uh pah ziahziah ni ei, khutbetna tawh buak ziahziah ni ei. Tun siapa khut sungah ap ta ni le maw, i masa. Bang hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni takin ah Pasian hoihna tampi tak i mu a, Zomi ki-uapna i cih tak ciangin ah ei Zomite pen a ki-uap phadeuh, nuam le hang zong a nuam phadeuhte, dah le hang zong a dah phadeuhte, a kidahpih phadeuhte, a ki-uap phadeuhte, a kilungdampih phadeuhte hi hang a. Tua ahih manin ah tuni takin ah zong Zomi ki-uapna i cih takte nam nih ahi hi. Dahna ah zong ki-uap hang a, nopna ah zong ki-uap hi. Tua ahih manin ah tuni tak a kong gen ding thu pen nam khat bek ahih manin ah, nam khat bek ahih hangin ah nam nih tawh kibang ding hi. Zomi ki-uapna ah nop hun ah ki-uap i hih manin ah tua teng a nai lang hi ding a, dahna ah ki-uap i hih manin ah tua teng a nai lang hi ding hi. A tawm pen nai khat kong gen ding ka hih manin ah nong ngaihsiam mahmah ding uh hi cih tua thu masa in ah, nop hun ah ki-uap i hih manin, dah hun ah ki-uap i hih manin ah maw, nam nih ahih manin ah nai lang, nai lang tan ah kong gen ding a, tua thu, kong gen nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh na lusuk nop uh leh zong na lusun, ko ka manute na khak lel ding hi uh maw. Tua thu masa ci ning. Tuni takin ah, amen ci hun ah, ahih kei leh, lungdam ei, bangci ding i thangah hun ah, khutbet nop hun ah ahi zongin ah na bet i beng nuam i manin ah gamlum lo a i kim i pam ah buaina nawngkaina a om kei nak le maw, hehpihna tawh maih teng hong in ah, tha i ngahna khat ah amen, lungdam ei i cih pah setset theih ding, tua pen i maite nong hon ding uh, tua i gamlum hehu kei ding le tuang deih ing. Tua thu masa na gen nuam ing. Zomi ki-uapna in ah, hi tengah dena i chairman pi ding nu ahi Boih No in ah nungkal in ah hong zasak in ah, ko tua dan kikhopna nei ung ci hong zasak takte, aw hi maw, lungdam hang ei ka ci a. Tua tengah khatvei hun hong zang ve hong cih takte a laisai. Tua bang toto ahih leh lungdam toto ei ka ci a. Aman zong hong deihsakna tawh amah pen ko a dinga, kei a dinga bang ka ute mah hi in a kinai cinin ka nute, ka pu lamte pen amau pu hong ci tangtang hi in ah, nakpi takin ama tungah zong lungdam. Tua khit tak ciangin ah hih bang hun Zomi ki-uapna ah hih bangin ah hun i ngah khak manin ah maw, Zomite a ki-it phadeuh, dena kong cih mah bangin a ki-it phadeuh, a kingai phadeuh, dah hun a kidah khawm phadeuh, a kinuam khawm phadeuh te manin ah thupi hi. Hih bang nong bawlkhiat uh, hih bang nong theihkhiat uh pen nakpi takin ah kote a dingin ah, bang angtan mahmahna, lungdam mahmahna le bang Pasian nasem dinga a kipan cilte maw, Lai Siangtho sangkahte, hih tengah Siapa Muangte ahi zongin ah, Paul Muangte ahi zongin ah, amau pen Pasian kei khawng maw, Pasian a dinga a kipan cil, singkung bang hileh a tang a kisuan cil ka hih manun ah, tua bangin ah kote kipattah theih nadinga hih bang nong phuatkhiat manun ah nakpi takin ah note tungah lungdam hong ko nuam ing. Zomi ki-uapna member khempeuh a kihel mimal kim Topan thupha hong pia lai ta hen. Amen. Tuni takin ah bang thu gen nuam ka hiam cih leh, singlamteh, tua singlamteh cih thu gen nuam ing. Tuni tak a i thulu ding pen tua singlamteh hi ding hi. Topa Jesu i muh theih nadingin ah cross, singlamteh thupi masa hi. Singlamteh i muh kei leh tua singlamteh tungah kikhai Jesu pen mu ngeingei lo ding hi hang. Jesu i muh theih nadin tua singlamteh thupi masa hi. Singlamteh tungah nang le kei a dingin aman mawhna khempeuh a mai nadingin tua singlamteh tungah hong kikhai Jesu hi. Tua ahih manin ah tuni tak a i thulu ding pen tua singlamteh hi ding a, i Lai Siangtho bulphuh pen Galati a lian 6 a neu 14na. Galati a lian 6 a neu 14na hi ding hi. Lai Siangtho hong sim ning. Ahi zongin keimah in ahih leh singlamteh tungah i Topa Jesu sihna thu bek ka kisialhpih ding hi. Bang hang hiam cih leh singlamteh tungah ama sihna hangin kei a dingin leitung thute misi bang hi a, misi bang, misi a bang, kei zong leitung thu-ah misi mah ka bang hi. I simkhiat Pasian kammal tuni tak a huih khua pan hong kikhawm mimal khempeuh tungah a thakin thupha Topa nong piaksak ngiat ta hen. Amen. Singlamteh i cih tak ciangin ah, singlamteh pen nam tampi tak om hi. Mipilte in ah singlamteh pen a na kan uh tak ciangin ah nam 15 bang na na phasak uh hi. Singlamteh pen nam 15 na phasak in ah, tua tengah Topa Jesu kikhaina, Topa Jesu i singlamteh pen, Topa Jesu i kikhaina hi ding hi ci a ki-ummawh pen a laimal in ah CRUX. Hih pen, hih kammal pen, hih laimal pen Topa Jesu i kikhaina hi ding hi ci a mipilte i theihna ahi hi. Topa Jesu lo nga kisialhpih ding dang om lo a, tua Topa i kisialhpih theihna dingin, amah i muh theih nadingin, singlamteh tunga kikhaipa i muh theih nadingin, tuni takin ah a masa pen in ah singlamteh tunga kikhaipa Jesu thu i tel theih nadingin ah singlamteh thupisak ni. Tua singlamteh bek in ah eite, singlamteh tung pana a luangkhia sisan hangin eite in damna i ngahna ahi. Tua ahih manin ah tua singlamteh a thupi, i thupisak masak ding ken deih. Jesu thupi lo maw? Thupi mah e. Ahi zongin ah i mawhna mihing khat in ah keimah mah in ah ka mawhna khempeuh ama in ah Jesu hang cih thei hi. Singlamteh tungah amah si in, tua singlamteh tung panin ah sihna hong thuak in, tua singlamteh tungah keimah mimawh mahmah, mikhial mahmah Kim Lai mawhna khempeuh amah pua in, midik mahmah Kim Lai mawhna neipa hong suak in, keima mawhna khempeuh tua singlamteh tawh kilhcip in, sihna tawh keima mawhna maisak hi. Halleluiah. Amen. Tuni takin ah nang le kei mawhna zong singlamteh tungah kilh khin a, singlamteh tungah aman sihsan khin zo hi. Tua ahih manin ah tuni takin eite in i kisialhpih ding bang singlamteh, singlamteh tungah kikhai Jesu hi. Halleluiah. Amen. Amen. Mosi in ah singkhuam tungah sumngo gul a khai mah bangin ah, ni khat ni ciangin mihing tapa zong singkhuam tungah hong kikhai ding hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu hi. Singkhuam a etsakna in bang singlamteh hi a, gul, sumngo gul a etsakna in bang hiam cih leh Jesu a etsakna ahi hi. Singlamteh tungah kikhai Jesu na muh ni ni-in damna na ngah ding hi. Halleluiah. Amen. Amen. Singlamteh tungah kikhai. Nambat nihna, singlamteh tungah kikhaite i kuate kikhai a, kua bang mite kikhai hiam cih nambat nihna en suk ni. Singlamteh tungah kikhai lum mite pen ah, a masa in ah Rom mite, Jew mite, Persia mite hi uh a, mawhna lian penpen a nei mite, mawhna lian penpen, mawhna tam a bawl, mawhna a lian pen a bawl mipa singlamteh tungah khai dingin, singlamteh tungah gawtna lian penpen, dan lian penpen a thuak mite pen Rom-te, Jew-te le Pharisee-te a diakin tuate hi. Amaute pen bang dah ei Zomite pen i kiphuisam takteh, Persia ai gam uh tua ciau cia amau kiphuisam. Ei pen i mawh tua mawhna lian ai maw ei a. Amau a pen kigawtna, kiphuisamna liang maw tawh, ei a ding na kiphuisamna mah suak in cin. Gawtna lian penpen, dan lian penpen in ah amau a pen singlamteh tungah a khai ahi hi. Tua pen bang hun in ah hong zang uh hiam cih leh BC 6 hun lai in ah hong zang uh hi. Tua panin ah hong zang khia uh in ah, mimawh ahi a cih nak uh leh, mikhial hi a cih nak uh leh, amau pen singlamteh tungah khai dingin ah a ngaihsun pahte uh hi. Singlamteh pen amau pen satin, liamsakin, a deihzah in ah vua in, satin, sui in, cilphih in, suang tawh dengin ahih khit tak uh teh bang hong piang hiam cih leh amau a kikhailup nading tan, a kikhailup nading mun ciang mah tua singlamteh pen puasak uh hi. Puasak ngiat uh hi amau mah in. Tua khit takteh a mun a tun tak ciangin ah a singlamteh uh pen pi 9, pi 12 cih bangin ah sangin, tua tan a sang tungah tua bang mawhna neite, tua bang mikhialte na na khai uh a, migilopa pen tua singlamteh tungah khai in ah a khutte kilhin, a khete kilhin ahih tak uh takteh, tua mimawhpa pen kisanin kitomin ah ahih tak ciangin ah tua a kilhna hi, a khut a kilhnate kitolin, kekhia in, kibalkekin, kileukhia in a maw, tua bangin ah singlamteh tungah kip lo hi. Ai tua tak ciangin ah amau bang ci leuleu hiam cih leh, hiah la kilh, hih tengah la kilh, ahi tuak a kilh in ah, tua khit takteh a khete gel ah zong khau tak, khau tawh nakpi takin a kilh in, tua khit takteh a siang mitte gel kipelhsak in ah tua tungah zong kilh lai uh hi. Tua bangin ah kho mahmah dingin ah kipelhsak in ah, a siang mit tegel bang kipelhsak in ah, tua laimuan ah na na kilh uh hi. Singkhuam tua na na khai uh hi. Tua ciangin ah amau tua bangin ah a khailup khit tak uh ciangin ah, nitak lam, zingsang lam a kikhaite nitak lamin ah va en uh a, nitak lam a va et uh takte a sih nai kei leh a khe pen kuai tan uh hi. Amau pen, tua mimawhnu mimawhpa pen, singlamteh tungah a kikhai mipa pen a sih nai kei leh, a et kik ciangin ah a sih nai kei leh a khete kuai tansak uh hi. A sih theih nadingin ah maw, a sih theih nadingin ah kuai tansak ngiat uh hi. A guh le a tangte uh tua bangin ah, ahi tenga a khut kilhnate kipelh, kitol, kibalkhia in ah a om mawhna lian penpente in ah nakpi takin ah tua bangin ah dan lian penpen na na thuak uh hi. Tua bang dan lian penpen a thuakte pen dena i gensa mah bangin ah Romte, Pharisaite nakpi takin amau pen na zang pha deuh hi. Ahi zongin ah kumpipa un ah khatvei tak ciangin ah hih thu pen hoihsa lo in ah khen, zak nawn loh ding. BC 667 kim pawl in ah na na khentat uh hi. Tua bangin ah amau bawlsiatna, kigawtna lianpi na na thuak uh. Amau Topa Jesu pen singlamteh tungah a khai ding uh tak ciangin nakpi takin ah sat nimin, nakpi takin ah sat liamin, nakpi takin ah vua in, nakpi takin ah cilphih uh in, sui in, a ut bang un ah bawl khit tak uh ciangin ah amah pen singlamteh tungah a khai theih nadingun ama kikhai nading singlamteh hong puasak hi. Amen. I theihsa hi Topa Jesu thu pen. Singlamteh luguh mual a kicihna mual a tun ma thumvei tuakpih hi. Haksa sa mahmah hi napi-in na mawhna a mai theih nading, nangma liamna khempeuh a dam theih nadingin aman liamna hong thuak hi, ute naute. Amen. Singlamteh tungah hong kikhai in ah, zingsang lam nai 9 in kikhai in, nitak nai 3 ciang a va et uh takteh Topa Jesu pen na na si khin hi. Nai 6 sung kikhai khit ciang a si ahi hi. A si pan maw, nai 6 sung kikhai, zingsang nai 9, nitak nai 3, tua kikal bel hing lai, dam lai, nungta lai. Tua tak ciang ah a si khin hiam aw, a nungta lai hiam aw cih thei nuam in ah galkap mangte, galkapte va pai in ah si khin hiam cih a va et uh takteh na na si khin in, a sih khit tak ciang ah a si taktak mah hiam cih ai tam, thei khang, bang ai tam. A si khin taktak mah hiam cih thei nuam uh ai hiam, bang ai, teipi tawh a pangpi dawt hi ve aw. Tua nai 6 sung a cin khit takteh maw, nai 9 panin ah nai 3 sung khit tak ciang a, a pai uh a va et uh tak ciang a thupiang ahi. Va dawt, a pangpi a va dawt uh leh sisan le tui luang khia hi. Sisan bek hi nawn lo, tui na leng luang khia hi. Tua lai in ah tua gawtna a thuak mite dena i gen, Romte, Jew mite, Pharisaite pen a kikhai lup na singlamteh tung a kikhai tak ciangin ah tua a kikhaina uh, a kikilhna khut le khete panin ah, a kisatna liammate panin ah sisan nakpi tak, nakpi tak, tampi tak luangin om ahih manin amaute a nai a nai in vul hathat in keu hathat hi ci ve aw. A tui bangci ding hia, a sisan uh nak tam luan khia lua ih cianga, a sisan uh tam bei lua, luan a ci a luang a khutte, a kikilhna a khutte, a khek a kikilhnate panin ah nak takpi in ah tampi sisan luang ahih manin amau pen vul hathat, keu hathat zen hi. Tua tawh kibang in ah eite zong e, i lu khawng, ahih kei leh i khut khawng, i khe khawng nak sat kha pian dingin hi lehang, sisan nak luan pian leh lungam piang hi. Tua mah tawh kibang in ah amau zong pen tua bangin ah a luang ziahziah, a luang ziahziah sisan pen tam luanglua, a khut liamna, a liammate tung panin ah tam luanglua ahih manin amau pen keu hathat in vul hathat uh hi ci hi. Tua pen sisan tam a luanna hang a, tui kisam, i Topa Jesu zong tui duh ing ci kiko, tui kha kipia lai hi. Tua khempeuh pen singlamteh tungah ute naute nang le kei mawhna hang ahi. Tua ahih manin ah tuni takin tua singlamteh tungah kikhaipa i muh theih nadingin singlamteh tunin thupisak dih ni a ci nuam ka hi. Nambat thumna ah Topa Jesu sihna, Topa Jesu singlamteh. Singlamteh tungah Topa Jesu a kikhai, a kikhai a nuntak lai-in a pumpi tung pan mun guk panin ah luang, sisan luang maw, mun guk panin ah liamna om in, a khut tegel ah khat, a khe tegel ah, a pumpi tung tuamtuam ah mun guk ah, tua pen a nuntak lai, singlamteh tungah a kikhai laitak, si nai lo, si nai lo. Singlamteh tungah a kikhai laitak in ah, a liamma pen mipilte in ah mun guk ah om hi, mun guk ah om hi ci hi. A lu tungah ling lukhu khusak uh in, a khut le a khe a kilh uh hi. Tua pen a nuntak lai-a a liamma mun guk. A sih khit takteh a pangpi mun khat na dawt seu hi. Tua khempeuh damin a gensuk hi tian ni. A khut tegel, a khe tegel ah, tua bangin ah, a tua teng mun guk panin ah sisan le tui a luankhiatna pen a pangpi a sih khit cianga thupiang hi ci-in ah, na na gen uh hi. A pumpi pana luangkhia sisan. Isaiah lian 53 a neu 5 na sim nuam hang. Ahi hangin eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah hi, i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Ama liamna, a pumpi tung pana luang maw? A pumpi tang pana, a pumpi amah kisatnim. Nekkhawm i nek takteh kei nong phawk nadingun ah ne un a cihna ah, hih a kibal nen khomunin ka sa a kibal nen a kilakhia, a tua lai amau a kisat tak ciangin ah sikkawi tawh kisat in ah a beuhbeuh in ah a sisan pen, a sa tak pen lengkhia zen hi. A video sungah zong tampi takin mu khin ni. Tua in ah kei nong phawk nadingun na ne un a cihna ah, tua tengah zong kimu thei hi. Amah kisatnimna hangin, amah kiliamsakna hangin eiten damna i ngah hi. Amah zawngkhalna hangin eiten hauhna i ngah a, halleluiah. Amen. Amah gimthuakna hangin eiten damna i ngah hi ci ve aw. Tuni takin Topa Jesu kisatnimna hangin, Topa Jesu kisatliamna hangin eite damna ahi, ute naute. Bangtan vei eiten tua singlamteh tungah kikhai Topa don lo ding. Mataw. Mihingte in i mawhna le i khialhnate hangin i liamna le i haksatna khempeuh teng ama pumpi kisatnimna, a kisatnate panin sisan a luanna hangin eiten tua khempeuh damna i ngah a, tua khempeuh hauhna i ngah hi. Amen. Tua ahih manin ama kisatlimna, ama liamma, ama zawngkhalna hangin eiten i kihak, i kisak theihna ahi. Tena i Lai Siangtho simna ah ama sihna hangin eite pen a nungta i hi hi. Amah singlamteh tungah a si, leitung thu ah eite zong a si khinte hi hang a. Hih i pumpi ahih leh a muat lel ding, zing ciang thai ciang bang hun thei khang a muat lel ding i pumpi hi. Ahi zongin ama sihna hangin eite nuntakna hong pia Pasian hi ve aw. Tua singlamteh tungah hong sihna hangin eite mawh mahmah, khial mahmah ta se lehang aman vangam ei a dingin nuntak theih nading hong bawlsakna ahi zaw hi. Tua ahih manin kong it u le nau, nu le pate, tuni tak mihingte bawl, mihingte i khialhna, mihingte i haksatna khempeuh ama pumpi pana hong luangkhia sisan eite in damna i ngahna hi cih tua gen nuam hang. A nihna ah a lu pana hong luangkhia sisan cihna, tua pen Johan a lian 8 a neu 44na sim nuam hang. Johan a lian 8 a neu 42na hong sim. Note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuam na hi uh hi. A kipat a kipanin na pa uh mi that hi a, thuman gen ngei lo ahih manin thuman tawh kipawl thei lo hi. Amah pen zuauna khempeuh a pianna, zuau a genpa ahih manin zuau a gen ciangin ama ngeina hi lel hi, ci ve aw. Tua khat. Tua khit takte Korin masa, First Korin a lian 11 a neu 3na sim nuam lai hang. A lutung pana luangkhia sisan. 11 a neu 3na. Ahi zongin na theih ding uh ka deih in, mi khempeuh lutang pen Khrist hi a, numei lutang pen pasal hi a, Khrist lutang pen Pasian, Khrist lutang pen Pasian ahihna thu ahi hi. Ahihna thu, ahihna thu ahi hi. Ka Lai Siangtho bang cian. Tua tengah eite i pa pen mihingte i pa pen kua hiam cih leh, nang le kei pa pen dawimangpa. Na pa khong na hawlkhiat mawk peuhmah teh. Amen. Amen. Singlamteh tunga sipa na theih kei leh maw, na pa pen dawimangpa hi. En bel se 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 sa hawl khe kei. De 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 sa kam tuam pa khong tawh hawl khe kei. Na pa na hawl khe ni na sa luai ing a cih tawh kibang sai. Leitungah mihing khempeuh i lutang pen pa pen dawimangpa suak a, Topa Jesu pen mihing khempeuh pa ahih theih nadingin singlamteh tungah sihna thuak hi. Halleluiah. Amen. Amah pen i pa a ut mahmah hi. Jesu pen na pa ka hi hong ci nuam Jesu hi. Tuni takin a maw ute naute, na pa kua a hiam? I leitung pa pen bel dawimangpa. I kha pa pen Jesu hi. Tua ahih manin na kha a nuntak kei leh na pa a tawntungin dawimangpa suak ahi. Jesu sungah na pianthak kei a, tui kiphumna, Jesu sungah pianthakna thak, a thak nuntakna tawh na nuntak kei leh na pa pen dawimangpa hi mikmek hi. Ei bel kiphasak kei mah tawh. Mi khawng gen se kei. A kuamah tek hi lel hang, kei a kipan maw. Tua pen, tua khempeuh pen, en pen dawimangpa mawhsiat. Ze-etna khat tawh dawimangpa hi. Dahna khat tawh dawimangpa ze-etna hi. Dawimangpa vive mawhsiat. Jesu sungah na nuntak kei leh, Jesu sungah na thaksuah kei leh pen na pa dawimangpa hi. Ahi zongin Jesu sungah na thaksuah a, tua singlamteh tunga si Jesu pen na pa dingin na san ni ni-in Jesu na pa hi, ute naute. Jesu na pa ahi. Tua ahih manin tuni takin pa nei laiten zong i pa la phuak siamten ah, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam, na tanu a mang hiam, na tapa a mang hiam a cihna ah, tua tengah na pa zong mang ding hi, na nu zong mang ding hi, na nu a mang kha hiam, na pa mang kha hiam a cihna ah. Tuni takin pate aw, tate na ta hi. Ahi zongin ah nang ta taktak pen, nang i pa taktak, pa dinmun taktak pen Pasian ahi. Pa dinmun, pa i niza pen Pasian ah koih hamtang leng maw. Pasian pen masak hamtang leng. Kei pa hi, kei thu nang ne ve vua. Tua no thu tawh bangci gamtat ci lo zaw in mah tawh. Pasian makaih, Pasian tawh tate makaih. Pa aw, ken makaih siamna nei keng ei. Amen. Tate makaih siamna nei keng ei. Nang ka pa, nang ka tate pa hong hi zaw o. Kei bangmah hi keng ei na cih ni ni-in Pasian in na tate hong makaihsak thei pan ding hi. Tua pen leitungah i pa pen i leitung tawh i nuntak laiteng i pa pen dawimangpa hi a. Ahi zongin vantung tawh kisai i nuntak takteh, tua singlamteh tungah kikhaipa tawh i nuntak takteh i pa pen Jesu hi nuamin amah singlamteh tungah hong sihna hang ahi hi. Tua ahih manin tuni takin eite kisiah theihpih dingin, eite kisak theihna in tua singlamteh ahi hi. A khutte pan a luangkhia sisan, a khutte pan a luangkhia sisan a cihna Isaiah lian 59 a neu 3na dena Lai Siangtho mah sim kik, Lai Siangtho mah simsim leng a banga, tua banga a thuthuk pia gen thei lo ih cianga Lai Siangtho sim pahpah leng tua hi le Lai Siangtho in tampi tak hong theisak ahih cianga Isaiah lian 59 a neu 3na. Bang hang hiam, bang hang hiam na cih uh leh, mi na mukte un zuau thu gen a, na leite un gitlohna thu a gen hi. Ci zen e. Tua khit tak 7na ah, siatna bekbek na gel uh a, na sepkhiat ding uh na ngaklah mahmah uh hi. Siatna na sepkhiat ding uh na ngaklah mahmah uh hi. Na paina khempeuh ah siatna vive om kawikawi hi. Na paina khempeuh ah siatna vive om kawikawi hi. A khut pan a luangkhia sisan ah, a khe pan a luangkhia sisan ah. Ute naute, tua khit takteh Rom laikhak a lian 3 a neu 5na sim lai ni. Rom laikhak a lian 3 a neu 15na hi, sorry, sorry. 15na. Mi that pakpak uh a, a pianna, a paina khempeuh uh ah lungkhamna a piangsak uh hi. Mi that pakpak uh a, a paina khempeuh uh ah siatna piangsak uh hi. Ci zen ni. Piancil a lian 3 a neu 6na sim lai dih ni. Piancil a lian 3 a neu 6na ah, tua ahih ciangin singkung a hoihna mi a pilsak ciangin tua a gah a deih huaina a muh ciangin a singgah loin a ne hi. Amah in zong singgah kimkhat a pasal pia a, a pasal in zong a ne hi ci hi. A khut le a khe pana hong luangkhia sisan, ute naute. Inah mawhna a bawlna khut hi ve aw. Eden huan sunga a kibawl masa penpen mawhna inah, mawhna a kibawl masa penpen inah Eden huan sunga mawhna hi a, tua mawhna a kibawl theih nadin a pai masa kua? Khe hi ve aw. A lo kua? Khut, na khut. A ne kua? Na kam. Ute naute, na khut in khial khin hi. Na khe khialhna lam zui ta hi. Na lungsim ngaihsutna khialhna lam zuan ta hi. Tua Jesu na muh theih kei le maw, ute naute? Tua singlamteh tunga Jesu na muh theih kei le na khut a khial ahi. Na khe a khial ahi. A lu tunga kikhu ling lukhu pen, ling lukhu pana a luangkhia, ling kung pana, a lutung pana a luangkhia sisan pen na kama na nek, na ut bangbang na pauna, na ut bangbang na ngaihsutna keimah tawh a kibang maw? Ka ut bangbang ka pau khakna, ka ut bangbang ka ngaihsut khakna, a hoih lohna khempeuh ka ngaihsutna, a hoih lohna khempeuh ka pau khakna, ka kam, ka lungsim a siangtho theih nadingin aman ling lukhu hong khu in sisan hong luangkhia hi. Sisan luangkhia ahih ciangah bangci, eite mawhna mai in tua bangte i bawl nawn loh ding thupi hi. Halleluiah. Amen. Na khut Na khut inah mawhna a bawl theih nadingin singgah, singgah lawhna, mi na vuakna, na khut khempeuh a din ai Lai Siangtho sim, na khut khempeuh sisan, mawhna sisan bang khin hi. Hih khut hi aw, a poi mahmah. Khut nei kei ni ci leng la mah tawh lemsam lo, bangmah kisem thei lo. Khe nei kei ni ci leng la koimah kipai thei tuan lo. Lu nei kei ni, lu in zong mawh saksak ci pongmawk leng la bangci nuntak ding. Kam nei kei ni ci leng la an duh ding hanga, ngaihsutna nei thei kei ni, vok banginah, ui banginah, ak banginah, bawng banginah om lel ni i ci hanga, mihing i ciah i nuntakna mah kisam, geelna mah kisam. Bangci mawk ding? Tua hi leh tuni na maw, ute naute, singlamteh thupi sak peuh leng tua khempeuh ei tawh kisai nawn lo hi. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tua mawhna a mai theih nadingin aman singlamteh tungah hong kilhcipsak zo hi cih a lutung pana hong luangkhia. Pasian deih loh, Pasian deih loh, Pasian phal loh mawhna, khialhna bawlna dingin a kizang penpen ahi khut le khe ahi hi. Mawhna a kipat cilna ahi singgah loh nadingin a paina khe, a lawhna khut te tatna dingin tua mawhna a bawlna a pai, mawhna bawl dingin a pai nadingin a zat a khe, singgah, mawhna singgah a lawh theih nadingin a zat ahi a khut, lungsim ngaihsutna a hoih lo a ngaihsunsak ahi lungsim, a hoih lo khempeuh a ngaihsunsak ahi lungsim, a hoih lo khempeuh a paukhia, a gingkhia, mi a gensia thei, mi a phuisam thei na kam a kitat nadingin aman a khut ah sihna sisan, sisan hong luangsak ahi, ute naute. A lu pan ling lukhu, ling lukhu pan hong luangkhia sisan mai khin ahi. A khe siktukilh tawh kikilhin mawhna khempeuh a bawl a pai khe, khut, lungsim ngaihsutna, kampauna, tua khempeuh a mai nadingin aman khut le khe luah, a luah, a khut le a khe ah sisan luanna hong thuak ahi, ute naute. Ahih leh eiten mawhna nei lai maw? Nei nawn lo hi hang. Jesu hangin, tua singlamteh hangin i kisak theihna ahi hi ci. Tua a khut le a khe pan hong luangkhia sisan gen nuam hang. Nambat lina, a nak a pang panin a luangkhia sisan le tui maw. A nak guh a pang pana a hong luangkhia, a nak pana hong luangkhia sisan. Sisan le tui ci. Hih sisan le tui hong phulkhiatna pen Topa Jesu a sih khit cianga thupiang ahi hi. Piancil a lian 2 a neu 27na Lai Siangtho sim masa ni. Piancil a lian 2 a neu 27na ah. Piancil a lian 2 a neu, sorry, 21 le 22na. Piancil a lian 2 a neu 21 le 22 nang sim ning ei. Tua ahih ciangin Topa Pasian in mipa ihmusak, mipa ihmusak mahmah, ihmusak mahmah, ihmut suaksak mahmah a, sorry, amah ihmut kalin a nak guhte lakhia in tua mun pen sat, satak tawh tung, satak tawh a dimsak hi. Topa Pasian in mipa tung panin a lakkhiat nak guh pen numei khatin bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Adam pen a kikholhpih ding zi mah suak lo dia, numei a pian nadingin a pang nak guh kilakhia hi. Piancil a lian 3 a neu 12na sim lai dih ni. Piancil a lian 3 a neu 12na. Mipa in kei tawh a om ding a nong piak numei in singgah hong pia a, ken ka ne hi, a ci hi. Nak guh pana hong piang numei in singgah hong pia a, ka nek manin ah, ka ne kha hi ci. Pasian bawl mipa Adam pen a nak guh pana kibawl numei Evi hangin mihing khempeuh kikhial hi. Mihing khempeuh kimawh hi. Mawhna a tat nadinga aman a pang panin ah sisan hong luankhiatsakna tua hi ci hi. Piancil a lian 2 a neu 25na. Piancil a lian 2 a neu 25na. Mipa le a zi guaktangin om uh a, a mai uh, om uh a maizum lo uh hi. Mipa le a zi guaktangin om uh a maizum lo uh hi. 25na hi mah ei. Tua khit takte Piancil a lian 3 a neu 10na sim lai dih ni. Piancil a lian 3 a neu 10na ah, amah in nangma ginna huan sungah ka za a, ka lau hi. Bang hang hiam cih leh ka guaktangin ka om hi. Singgah lo, singgah ne khin. Pasian in ah Adam a nak guh panin ah lakhia, a nak guh lakhia, mihing numei in bawl. Tua numei in ah singgah pia, singgah ne. Singgah ne khit takte bang ci? Ka guaktangin ka om lam ka kithei hi. Huan sungah na khe gingin kei hong lausak hi. Tua khempeuh, mawhna khempeuh a mai nadinga pang pana kipanin, pang pan mahin sisan le tui luangin, pang panin mawhna kipanin, pang panin mawhna mai hi. Halleluiah. Amen. Na pang, na zi, mawhna na pang pan kipan hi. Na zi hangin mawhna kipan hi ci bel gel leng papi pawl heh nu cin ah. Na pang pan hi lo in ah, bang cin, a nak guh pan cin ei. Numeite a lungkim nadingin, hala. Numeite a lungkim nading, a nak guh panin ah mihing bawl a, tua mihing in singgah nen ci-in hong pia ahih manin ne kha ka hih manin, huan sungah nong pai na khe ging ka zak ciangin ka lau hi. Bang hang hiam cih leh guaktangin ka om lam ka kithei hi, ci zen ve aw. Jose nak guh pan hong kipanin, pang panin sisan le tui hangin eite in mawhna a maite hi hang. Tua pen singlamteh tungah a sih khit cianga thupiang ahi uh te naute. Mihingte maizum, mihingte maizumna, mai tangguakin om a kiselna dingin Pasian in savun a bawlsak, savun bawlsak a, savun sisan luanna hangin tua pang pana kibawl, tua mawhna a sel nadingin, tua nak guh pana kibawl minu hangin savun silhsak a, a nak guh sel nading hi pah ve mu. Bawlsak, tua savun bawlsak, savun silh, savun silh, savun na silh tak ciangin ah tua khempeuh silh kul nawn lo, silh kul nawn lo dingin aman a pangpi panin sisan le tui luangsak zo hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni takin ah mawhna puan na silhsilh kha lai hiam? Mawhna savun, mawhna sel nading na nang silh savun Topan hong lakkhiatsak nuam a, ama pang pana luangkhia sisan nangma khempeuh, nangma khempeuh a dam nadingin ah ahi hi. Tua ahih manin tuni takin kong it u le nau, nu le pate, tua sisan hang bek ahi kisak theihna. Khut pana hong luangkhia, khe pana hong luangkhia, lu pana hong luangkhia, pang pana hong luangkhia sisan hangin ei teng khempeuh tuni takin Pasian mai a zong thei hi hang. Tua ahih manin ah ka tawp nading lamah Lai Siangtho mun khat kong sim nuam a, Korin masa a lian 1 a neu 18na hong sim lai dih. Korin masa a lian 1 a neu 18na. Korin masa a lian 1 a neu 18na. Na khawl pak uh. Bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tunga Khrist sihna thu pen a haihuai thu ahi hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni takin sihna a thuak mite adingin singlamteh tunga misipa haihuai hi. Ahi zongin hotkhiatna a ngah, tatkhiatna a ngah, singlamteh tunga sipa upna hangin i mawhna khempeuh hong maisak hi. Tua ahih manin tuni takin kong it u le nau, nu le pate aw, tua singlamteh i kisak theihna hi a, tua cross in ah eite mawhna khempeuh maisak a, tua singlamteh in ah na nuntakna hong thaksuahsak hi. Tedim labu 136na ah singlamteh tawh kisai la mah na om a, 260na ah zong singlamteh tawh mah kisai la mah na om a, 325na ah tua teng ah zong singlamteh, tua singlamteh tawh kisai late na kimu hi. Tuni tak a kong tel Lai Siangtho pen gamlapi mual tunga singlamteh tul gemgam, tua tenga Lai Siangtho hi. Singlamteh pen tua mual pen, tua singlamteh a kiphuhna mual pen nidangin kuama muh nop loh mual hi a, kuama et nop loh mual hi a. Ahi zongin Jesu hong kikhai takteh, Aw Topa Jesu kikhaina singlamteh hi mawk a, mite in en nuamin, mite in tua lai mun nuamsa hi. Tuni takin tua singlamteh tungah na mawhna a kikhai khit nak leh tua mual nang tawh a kinai thei hi ta hi teh. Tua mual nuam na sa ding hi. Tua mawhna khempeuh a maina dingin singlamteh a kikhaina mual, Golgotha mual, luguh mual a kici mual in ah mite en nop loh mual hi. Nidangin na nuntakna sungah maw te nau, mite hong phawkkhak loh mual na hiam? Mite i pampaih mual na hiam? Mite nawlkhin mual na hiam? Mite et nop loh, nungakte bang hileh mite ngaih nop loh mual a zawzen mual na hiam? Tuni takin ute naute, tua mual in eite damna hi. Tua mual in eite kisaktheihna hi cih tuni takin a kihanthawn nuam i hi hi. Tua singlamteh cih thulu ah Topa in i genna khempeuh thupha hong piaksak hen la. Tuni taka hong kikhawm mi 14 pha zel, 15 pha zel, 13 pha zel hanga tua kikal teng a om hanga hong kikhawm mimal khempeuh ahi zongin, huih lak pana hong en u le nau khempeuh tungah ahi zongin, tuni takin tua singlamteh hangin eite in damna i ngah hi cih ken tuni takin a thakin hong genkhia nuam ka hi hi. I genna khempeuh Topa in mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam. Amen. Lungdam mahmah ei. Zak nuam mahmah ei. Sia David Siami thugen pen tha ngah cih taka tha ngah huai mahmah hi. Nang Lai Siangtho simte bang zong hoih thei mahmah in ah, tha ngah huai mahmah hi. Siapa zong Topan mailamah hong zatsak semsem hen la mete. A nuntakna tua mamante khempeuh Pasian in hong gualzawhpih semsem na dingin ah, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah in ah, tua hi leh i hunte a banin pai ni in la, tun hun zawhna lam hi tosak ta ni in la mete. Siapa i thungetna tawh i hunte a khakbawl hi ni ci-in ah tua siapa tawpna thunget hong neihsakna dingin ah a cial kik hi sawnsawn nei le maw sia. Ok, kei ka gawlna pianin siapa Muang nang nong neihsak pak dia. Pa Muang in ah, nau in nang neihsak le maw, ka gawl na pianin ah. Ok. Ale, ale. Ai ve, lungdam ko ni le. Vanglian kong biak Pasian, lungdam ung Topa, nangman ko na tate thupha hong pia in ah. Hih bangin ah na mai nuai ah Topa na maipha zong thei dingin ah na thupha nong sansak manin ah na tungah lungdam thu puak ung. Tuni in ah ka zak uh thute Topa nangmah in ah na minthan nang ka nuntakna sung vuah ka bulh zawh nang un ah zong nangman thupha hong pia in. Topa kha an vak ahi na tapa Sia David Siam nangman hih sang a thuk zaw a zai zaw in ah na min le na gam adingin ah nangman zatsak semsem ngiat lai ta in. Tuni ciang ompih ung tonpih Topa na tungah lungdam thu puakin ka neih lai ka hun le ka vai khempeuh ka nuntakna khempeuh na khut kuang muanhuai sungah apin Nazareth khuami Jesu khat bek min tawh lungdam ko in thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khut beng ni, khut beng ni ei. Video, amen. Video en tawm mahmah sa mah ngei mite guai.